Malinaw, makusog, na nadadangog sa Kabikolan, maging sa enterong kinaban. Ini ang 97.5 Bangon Okfm. 97.5 Okfm. Gusto ko, okay ka. Oras ngunyan, 6 minutos, makagyang alas 7 ni na pagkaaga. Bangon Bareta, alas 7. Ang katiripunan kan mga nangingenot na barata kanal daw. Ihahatod sa indo kan 97.5 Bangon Okfm. Bangon Bareta, alas 7. Bangon Bareta, alas 7. Diyos maray na aga sa indugabos mga tugang, ini ang Bangon Bareta alas 7, aldaw nin Sabado, sa 23 kan Enero 2021. Ako si Berta de los Martires, asin uya enot ang mga headlines sa karambot kan Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Presidente Duterte mismo ang nagparehistro na para sa National ID System. Ang planong abalahon, dahil muna ipautob ang paglangkaw sa kontribusyon sa PhilHealth, Sirman SSS, pasado na duman sa duwang komite sa Kamara. Itinugot na kan IATF sa mga lugar na arog kang Kabikulan ang pagluluwas na sa harong kan mga edad 10 anyos paitaas. Apat na waray-waray kidnap group members ang garadan sa sakyada duman sa Quezon City. Si Vaccine Czar Carlito Galvez nag-apilar na igilid muna ang isyo sa West Philippine Sea. Tamantang sinisibot ngunyan ang mga gobyerno sa pagibaglaban sa COVID-19. Senado hihidalion ang pagbilog nin mga rekomendasyon sa pagbakal ng bakuna para dahil maabala ang pagbakuna sa mga Pilipino. OFW na nagpositibo sa COVID-19 UK variant, ini rahay na asin pinag-aadalan kung inipapapuliuna sa sindang harong. Sa lado international, European Union lawmakers pinagkondenar ang Vietnam sa pagparapanglapag sa mga human rights mga advocates. Italy makaso sa Pfizer, ninuli masabalang pag-deliver kan bakuna. Ang pinagikanan kang coronavirus na Wuhan, China, ngunyan sa roon ng masibot na syudad, asin may naning ano pa man na virus. Yan ang mga headlines sa sa karambot kang Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Sunrise at sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rice coffee para sa kalusugan. Rice coffee 14 in 1 plus 1. Rice coffee, puro-puro ang sangkap. Rice coffee, enjoy ka na, healthy pa. Rice coffee sa morning, rice coffee sa evening, rice coffee any time of the day for a healthy family. Okay FM. Gusto ko, okay ka. Bangon Bareta, alas 7. Ngunyan sa detalyes kan mga bareta sa Radyo Nacional, si Presidente Duterte mismo ang nagparehistro na kan sayang sadiri
para man sa ipapautob ng National ID System o mas inaapod na Philippine Identification System o PhilSys. Ang sayang biometric information pinagkuanakan ng Philippine Statistics Authority o PSA para man ibali na sa National ID System na oras na ipautob. Iyon nasubot ini ang mapaydali sa mga transaksyon sa gobyerno asin day ng dako ng mga fill-upan. Ipapailin lang ang ID asin pag isinuksok na sa computer, malos na ang gabos na data ning sarong persona. Iyan na pinagpabura ni Presidente Duterte malatan sa iya subot na biometrics information, itinao niya na sa gobyerno ta gusto niya naman magkiguanin ID. Matatandaan ang National ID System iyong ginagamit sa Amerika, duman sa Europa sin sa mga mayaman na nasyon kung kaya madalion ang transaksyon. Kapag igwang ipapanaong kwarta ang gobyerno arukan sa bayanihan, dahil na kinakaipuan pang rilinya magpirila para magresibik ang kwarta imbes ipapadara na lang sa pagyan National ID System kaya mapapadali ang trabaho sa laog kan na Pilipinas. Mientras tanto, o yaman ang medyo marayray na bareta sa lindong daakan inapod na Modified General Community Quarantine arukang Naga City, arukang Bicol, magpung sa Pebrero 1, itutugot na ang mga aki na magluwasarong. Mag-iba na kan magurang sa pagluwas, magkakan sa restaurant, magduman sa mall, ang mga aki na nag-iedad 10 anyos paitaas. Alagad tinuyaw yan ni Dr. Tony Leachon, dating advisor ng IATF, ninhulita piligroso sumot na pagpaluwason ang mga aki, pwede sir ini magkuri at paning virus, maglala lugod ang problema. Mantang ang pagtubod man kan IATF, iyon na makakatabang sa ekonomiya ang pagparaluwas na kan 10 anyos paitaas, tayan pwedeng magkarkan sa restaurant kay banan ang magurang. Kan mga magurang kundi kay banan ang mga aki, di man subot nagkakarkan sa mga restaurant kaya mabagal ang paghiro kan ekonomiya. Bareta Lokal na sa linya si Hila de la Cruz. Sa ropang shooting incident ang nai-record sa banwaning Tinambak, Camarines, mga ban alas 9:15 kasubanggi kan ipaabot ang impormasyon na sarong persona ang binawian ng buhay matapos na ang pagbabadilon kan sarong suspitsado. Sa ginibong investigasyon kan pinagluluwas na ang biktima may pangalan na Elmer Ripio Isan Binaventura, 43 anyos may agom as residente kan barangay San Antonio, Tinambak, Camarines. Sigon sa report, nakakaigwan ning irinom-inuman ang sinampit ng biktima sa kansayang ibang mga pag-iriba sa harong kansarong nangaran na Larry Ripio. Alagad tulong suspitsado ang biglang umiabot asin na pinagkumprontar ang biktima. Alagad ay sabi-sabing pinaputukan kani ding nagkakatulong bisis ang sinambit ng persona na naging kausa kan sayang tulos-tulos na kagadanan. Mientras tanto, ang nasambitang investigasyon pinaghigutan kan PNP asin mga bandang alas 4:30 kasuod mang paghapon January 22. Mientras tanto, ang mga persona kan Tinambak Municipal Station na conditioning force of operation na aprenenda ang saro sa mga suspitsado na pinagbistong si Domingo Rizari Ibernacer, 22 anyos, soltero, sarong parasira, as residente, kanso na 5, barangay San Antonio, Tinambak, Camarines. Na kung saan nini, ang positibong pinag-identify, kansaro sa mga kainuman, kan sinambit ng biktima. Mientras tanto, pinag-aaram pa kan mga otoridad, ang iba pang mga pangaran, para mabisto ang mga pag-iriba kaning nasambit ng suspitsado. Dagdagang informasyon para sa 97.5 Bangon Okfm, Inimasil de la Cruz, gusto ko, okay ka. Sa mga nagrereklamo na baka na magmal na ang kontribusyon sa PhilHealth sirman sa SSS, uyan marayray na bareta. Duwang komite duman sa Kamara ang nag-aprobar sa duwa man na magkasuhay na bill na nagpupugol sa anuman na paglangkaw sa kontribusyon sa PhilHealth sirman sa SSS. Ini ang House Bill number 8316 sirman 8317 na pinagdarangog duman sa duwang kamara asin man ang duwang kamara interong nag-aprobar na dai tugot ang anuman na paglangkaw. Maski si Presidente Duterte ang nagtugon na ulangon ang anuman na paglangkaw ninuli nga ni sa sakit ni buhay ngunyan igwaning pandemya sisingilom pa daan mga Pilipino kung kaya pagabat na maray sa pagbuhay ka mga Pilipino. Kung kaya tinugon ni Presidente Duterte ang Kamara na ulangon ang anuman na planong pagpamahal sa kontribusyon sa PhilHealth Sirman SSS kung kaya ini day na madadagos na magmahal ang kontribusyon sa PhilHealth Sirman sa SSS. Bareta pang lokal na sa linya si Carlo Baldosa. Sa rehas na nag-aapiya po niya ng sarong misis,
Diyan sa Banawan ka nabuha ka Marnisur, huli sa kaso kanin sa illegal na droga pagkatapos daw punanikan mga membros kan Philippine National Police. Kan sudma alas 11:51 pagkaaga sa Barangay San Miguel nabuha. Kanda ko pon kan pinagsrompuwersa kan mga otoridad sa panginut ni Police Major Divino John Pelea, ang Chief of Police kan nabuha Municipal Police Station, ang akusado si Shirley Rantael Iplotado, 36 anyos, may agom, asang residente ka nasabi ng lugar. May kaso ining nagbabailar sa Section 11, Article 2 kan RA 9165, One Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, sa sala ni Honorable Judge Salve Eva Q. Villarreal de Mabayaw, and Presiding Judge kan RTC Branch 35 Sierra City, asin may pensa ining kantidad, 200,000 pesos para sa emparamintras na libertad. Dagdag na informasyon sa 97.5 Okfm, in si Carlo Baldo, sa gusto ko, okay ka. Gusto ko, okay ka. Sa gitna ng malalang traffic at ulan. Tuloy ang laban. Panahon man ng karamdaman. Tuloy ang laban. Kahit todo pa ang OT. Tuloy ang laban. Tolak Angin, herbal supplement na may 12 natural herbs, hagod ng hit at lakas ng tolak. Para sa modern day retratan, walang atrasan. Tuloy ang laban with Tolak Angin. Ang Tolak Angin ay mabibili sa City Mart, Raysal, LCC Supermarket, Drugman, HBI at Carlos Drug Stores. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. New Tolak Angin Anak, herbal supplement syrup for kids. Ikaw at anak mo, tuloy ang laban. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin Anak ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Kung pinakamurang presyo at di kalidad na mga bilihin ang hanap nyo, dito lang yan sa Bodega Glassware, the Houseware City. Sila ang may pinakakompletong houseware, kitchenware at glassware, maging pinaka-latest na home appliances at iba pang mga kagamitan. Kaya tandaan, Bodega Glassware, the Houseware City. Bawal ang mahal dito sa bodega. Bodega Glassware, the Houseware City, Prieto and Abella Streets, Peña Francia Avenue, Naga City. Tapos na ang problema mo, lalo mo niya natag-uran. Ang Wazi Wash Fast and Easy Laundry Shop nag-uopresir ng do-it-yourself saka full service na paglaba. Pwedeng iwalat ang sa iwang labahan asin makukuha mo sa laog ng 2 oras. May pick-up asin delivery service pasinda sa laog kang Naga. Wazi Wash Laundry Shop, mahiwas ang parking area. Ang Wazi Wash Laundry Shop makukuha sa Door 23, Nia Building, Kataig kang Kulitis Internet Cafe. Harani sa bus entrance saka exit gate kang Bicol Central Station, Triangulo, Naga City. Sa Wazi Wash Laundry Shop, okay ang labahan mo. Sakit ng ulo, sakit ng katawan. I-biopatch mo na yan. At eto ang isa sa mga nakaramdam ng ginhawa sa paggamit ng biopatch. Ako po si Diosdado Alvarez, taga Peña Francia, 50 years old. May arthritis dahil nakakaturog sa kulog pagbanggi. Kung ka magamit akong biopatch Foresap sa talampakan, nakaturog na ako asin mabiopatch Foresap, presko sa bitis. Kaya kung ako sa Indo, mabiopatch Foresap na kamo. Kaya ikaw, biopatch ka na. Ano ba yung mga bakot-bakot mo? Nagsaud ako pa din yung mga gamit sa negosyo kong bakery. Kaya lang, abang pagal maghanap. Uya baga ang Jackson Multi-Trade. Kompleto digdi sa mga bakery products, plastic bags, kitchen, and baking utensils. Kung may mga handaan ka, igwasin na ng paper plates, styro plates, cups, straws, gift wraps and boxes, asin gabos na mga party needs. Digdi na lang lugod ako mabakal sa Jackson Multi-Trade. Tagarubaga barato digdi. Jackson Multi-Trade, J. Hernandez Avenue, Naga City. With telephone number 054-881-9225 or 0917-580-0638. Santon Plus Herbal Capsule. Mrs. Monilin, bigay. Pagkatapos ng operasyon ko, nahihirapan akong maglakad. Hindi ako halos makakilos. Maraming salamat sa Santon Plus. Yung sakit, nawala. Makatayo na ako ng maayos. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Marieta Villanueva. Thank you sa Santon Plus. Gumanda yung pakiramdam ko at saka hindi na sumasakit katawan ko dahil sa UTI. Tinake ko siya 2 times a day. Good for 1 week. Hindi na sumasakit yung gilid ko. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika. Parado ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng papawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex World Kids yan. Sarap na sa orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na
huminga. Flemex Lagundi for kids na. Basta Lagundi, Flemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bangon Bareta alas 7. Minutos makagyang alas 7 ni na pagkaagang oras atod sa karambot kang Cabral Bicolandia Supermart atod man kang DMSQ sirman kang original na Master Square. Uyan marera na bareta sa mga single parents lusot na sa ikatulo asin ultimong pagbasa sa Kamara ang propostong bill na may katuyan taonaning dagdag na benepisyo ang mga solo parents. Sa irarum kan ipinagapasa na House Bill number 8097 nakapalaman na may 10% discount asin man na 12% exemption sa value-added tax ka mga gatas asin man diaper ka mga aking 3 taon ang edad paibaba ang mga kwalipikadong sulong magurang. Averdigdi may discount man sa bado, bulong, bakuna, pati na sa medical asin man dental services kan mga aki na anom na taon ang edad pababa. Nakapalaman man sa propostong bill na kung ang solo parents may income na day pada minabot sa 21,000 kada bulan, dapat na may diskwento ang sayang aki sa mga gamit pang-eskwela sagud magtungtong ini sa edad na 21 anyos. Sigon sa House Bill, dapat bayad ang 7 aldaw na leave kang solo parents, lalo na kung sinda sobra sa anom na bulan nang nagtatrabaho sa pinagtatrabaho na kumpanya. Sa ngunyan, nakatindog pa sa plenaryo kan Senado ang counterpart bill na may katuyan man na mataunaning dagdag na benepisyo ang mga magurang na sulong nagpapadakula kan sa ilang aki o mga aki. Bareta Lokal, nasa linya si Ernie Marfil. O yan ang police report sa Banwaan kan Binala Magkamarinisor sa Ipik sa Gibong. Pagdakop sa mga para tari-tari kan CIDD sagod kan na Philippine National Police Mobile Post Company. Tiga kondukta ana pandadakop na ini duman sa Baliwag Bieho Binalabang Camarines Sur. Sabi sa report o yun ang mga nagkadarakop siyam Eunicio Baisa, Sibilia Jr., 43, tagaduman sa San Jose Binalabang, Bernard Carali, Padillo, 38 anyos, may agom, tagaduman sa Banapaw Binalabang Camarines Sur, Ridan Namuro, 38 anyos, kan Banapaw, Leonardo Disipeda Jr., 30 anyos, kan Baliwag Binalabak, Junel San Luis, 28 anyos, kan Baliwag Binalabak, Marcelino Hababa, Tagum, tagaduman sa Baliwag Binalabak, sarupang Murato Iribito, tagaduman ini sa Barangay Del Rosario Binalabak, sarupang Juan Yagas, na nanakupan, asin ang sinasabing si Leonardo Carpio, 51 anyos, yung residentes, asin yung sinasabing nagpapatari-tari. Tigdara ko pinikan mga otoridad na kuama sa inda, ang kantidad 2,680 pesos na cash na yun pigraralabanan, ang mga pambulang mga tari. Tangon yan, yung nasa CIDG, ang sinabit ng mga persona, nagkurupot-kupot na mag-disponer ni Big at 30,000, tanganin silang dahil makakunkun sa kalabos. Yan ang report. Ako, Sir Marfil, gusto ko, okay ka. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kumpleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo, may asenso pa. Cabral Bicolandia Supermart. Ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Bicolandia Supermart. Wala nang ibang presyong mas bababa pa. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling
Rise Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rise Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rise Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rise Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Sawa ka na ba sa sabon mo? Ha? Sulit ba ang sabon o madaling matunaw? Ganon? Introducing Rise Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Pampaputi at moisturizer na. Antibacterial at pampabata pa. Talaga? Kojic acid, carrot extract, papaya enzymes. Tatlong natural na powerful ingredients na kilalang anti-aging and skin whitening. Sulit pang buong pamilya kasi antibacterial pa. Subukan ang pinakabago, pinakamabisang Kojic Soap ngayon. Subukan ang Rise Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Ramdam ang bisa. Kitang-kita ang ebidensya. Rise Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Subukan mo. Oo naman. Mabibili sa Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ Supermart, Quick Stop Convenience Stores, CBS Convenience Stores, and other drugstores in your location. Mula sa Rice Brand, narito na ang pinakabago at nag-iisang 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Meron itong sangkap na organic stevia leaves na tumutulong makontrol ang sugar at insulin level ng mga diabetiko. Organic guyabano na may antioxidants para palakasin ang immune system, mapababa ang blood pressure at tulong din para makaiwas sa mga chronic diseases. Organic ashitaba na mainam sa pagpapapayat. Pinababagal din ito ang aging process at tulong din upang makontrol ang mga namumunang karamdaman sa Pilipinas gaya ng sakit sa puso, diabetes, cancer at iba pang mga karamdaman. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Available sa mga piling butika at tindahan sa inyong lugar. Ang buong tropa at pamilya may bagong paborito na! Ang pinakabagong refreshing drink to beat other refreshments. Rise Herbal Iced Tea. Everybody's healthy! Puno ng vitamins and organic herbs na may slimming effects and health benefits. Rise Herbal Iced Tea. Ayos! Sa lasa at timpla, magaling pa magpa-slim. It's everybody's health tea. Satisfying and refreshing. Kaya naman sa buong tropa at pamilya, ito na ang swak sa panlasa, swak pa sa bulsa. Rise Herbal Iced Tea. Everybody's healthy. Rise Herbal Iced Tea. Available sa mga suking tindahan sa inyong lugar. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bangon Bareta alas 7. Oras ngunyan 28 minutos makaagi ang alas 7 ni na pag-aaga. Ultimong mga bareta sa Bangon Bareta alas 7. Sa lado international duman sa London, nagpatanid ang mga opisyal kang United Kingdom na posibleng mas nakakagadan ang bagong variant kang COVID-19 na nagputok pun pa o nagikan duman sa sindang nasyon. Sigon ki UK Chief Scientific Advisor Patrick Valance, may mga ebidensya nang nagpapaling na pwedeng halanggaw man ang tsansa na nakakagadan ni sarong tao, lalo na sa mga may edad 60 anyos sa paitaas na tinamaan kang sinasabing UK variant. Halimbawa, kung dati na 10 lang ang nagagadan gikan sa 1,000 na senior citizen na tinamaan ng normal variant kan COVID-19, pwede daang magsakat sa 13, sagud 14 ang bilang kanagagadan sa kada 1,000 duman sa Britanya. Sa iba pang bareta sa lado international, day nakalibre sa matakan publiko ang pagtanggal kang estatwa ni Winston Churchill sa bagong hitsura kang Oval Office sa inot na aldaw kang pagtukaw ni US President Joe Biden bilang bagong pamayo kan Amerika. Sa imbes na pinagribayan niya inining estatwa ninda Latino civil rights leader Cesar Chavez, Reverend Martin Luther King Jr., Robert F. Kennedy, Rosa Parks, asiman Eleanor Roosevelt,
Ang mga siring subot na klase ng estatwas nagsisimbolo sa pagtubod na sa pinagtutubod na pananaw ning sarong presidente kan Amerika. Si Churchill nagsirbing Prime Minister kang Britanya ka 1940 sa 1945 kung sa nangyari ang World War II. Siya man ang nanginot sa mga namamanuan kang Britanya na ipaglaban sa ilang nasyon na nasa gilid na ning pagkadaog. Kung kaya pwedeng naisip subot ni Joe Biden na anuman ta ikakag ang lalawgo ni Churchill sa Oval Office kang White House, mantang ini nagsirbi sa Britanya, bakuman sa Amerika. Pinaglinaw kan Japanese government na mayong pagbabago sa silang plano na idagos na ang Tokyo Olympics sa maabot na July ngunya na taon. Ginibo ang kang gobyerno kan Japan ang payag kasul lamang ka naglakop na report na liwat i-Oktaba ang pinakadahulang sporting event sa enterong kinaban na pwedeng gibo na sana ini sa taon na 2023. Sa sarong statement kan Tokyo 2020 organizers, sinabi kanina mismong si Japanese Prime Minister Yoshihide Suga ang nagpayag na sa kansandang determinasyon na gibo ng Olimpiada ngunya na July. Sa showbiz mismong si Mocha Osuna ang nanindugan na kaputikan ang naglalakop na bareta na nagpabalo siya kay Robin Padilla. Sinabi ni Mocha Osuna masupugon subuot sa amiga niya na pinagtatalo niya ini sa pagikang pagkipagrelasyon kay Robin Padilla. Ang pagbutog na kan tulak niya, iyan kakulanganing workout kung kaya siya nagpapara-exercise para magsadit ang tulak asin para mapatunayan sa agum ni Robin Padilla na dahi niya pigtisting si Robin Padilla. Sa kantong Putikon na Bareta, nangapuda na ang mga komentarista sa kantong Putikon ki Congressman Gabi Bordado. Napakiaramana ang trabaho kang NMIS o National Meat Inspection Service. Nagarong pinag-uurian man ang mga banwaan na pag ang urig pigbuno, halimbawa sa Kalabanga, dahil pwedeng ilaw sa naga, taday nababagay ang karne kang taga-Kalabanga sa mga taga-naga. Yan ang paliwanag kang NMIS ta ang buno da sa naga, talaga da ang perfect na maray, mayong kaati-ati. Mantang ang buno sa ibang banwaan, dahil pwede ng karakanon kang mga taga-naga. Samantalang kadakol parabuno ang nagsasabi na gurangan silang parabuno sa libod-libod lang pinagbubuno, alagad sinisiraman ang mga parakakang kanila lalo na sa mga kasalan. Kung kaya napunan si Congressman Gabi Bordado na maghiro, tuyawon ang salang sistema kang National Meat Inspection Service. Iyan ang mga preskong bareta sa Bangon Bareta alas 7 na kaibanan sa lado lokal sila Carlo Baldosa, Hil de la Cruz, asin Ernie Marfil. Iniya sa indong para bareta, Bert de los Martires. Bangon Bareta alas 7. Ang katiripunan kan mga nangingenot na barata kanal daw. Ihahatod sa indo kan 97.5 Bangon Okfm. Bangon Bareta alas 7. Gusto ko, okay ka. Sawa ka na ba sa sabon mo? Ha? Sulit ba ang sabon o madaling matunaw? Ganon? Introducing Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Pampaputi at moisturizer na. Antibacterial at pampabata pa. Talaga? Kojic acid, carrot extract, papaya enzymes. Tatlong natural na powerful ingredients na kilalang anti-aging and skin whitening.